الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أسعد المخلوقات محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бусурманчи цӀодорав вукӀине кколин абун аятал, хӀадисал руго. Нилъеца цӀодорлъи гьабизе ккеялъул хӀакъалъулъ. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. وخذوا حذركم. Нужеца цӀодорлъи ккве, хӀалтӀизабе нужерго тӀабигӀат гӀамаллъун, цӀодорлъи хӀалтӀизабе нужеца абун. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, муъминчиясда цо картӀинисан борохьалъ кӀиго нухалъ хӀанчӀуларил. Цо нухалъ хӀанчӀараб мехалъ, дов цӀодорлъулел. КӀиабизе хӀанчӀизе чӀолев чи, гьев чи муъминчи вукӀунарел. Цинги дов ХӀасан устарас абурабги, къуддиса сирругьу, дица нужее бицун букӀанин ккола, дов магӀардасан унаго, цо тӀаде гамачӀ кьураб бортун бачӀине бугонани, гьанже Аллагьас хъвараб гуро лъугьинарин абун, доб ганчӀида гъоркьаги чӀун, лъутизе, тӀуризе, цӀодорлъи гьабичӀого, гамачӀги щун чӀванани, гьев чиясе живго жинцаго чӀвараб гӀасияб хвел букӀунин. Амма лъутизе, ворчӀизе тӀалаб гьабулаго, серано ворчӀичӀого Аллагьасул къадар букӀун, цӀодорлъиялъ къадар нахъе чӀваларелъул, доб гамачӀги щун чӀванани, гьесие шагьидияб хвел бугил. Цинги нилъеца цӀодорлъиги гьабизе кколил, нилъ переживать гьабун, нилъер ургъелги букӀине кколил абураб рагӀи. КигӀан бачӀун батаниги замана жакъаялдаса цӀодорлъиялде, гӀакълуялде хӀажатаб, жакъаги буго гьединаб замана. Кутакалда гӀакълуялде, гӀилмуялде, цолъиялде, церехъабазда нахърилълъиналде кутакалда хӀажатаб замана бачӀун буго. Кутакалда хӀапургъараб, цинги накӀкӀ тӀад лъураб, хӀур тӀад бахъараб, лъегӀекӀабун щиб жо лъугьа-бахъунеб бугели бихьулареб, бичӀчӀулареб замана буго бачӀун. Гьедин заманаялъ къорогӀуна гӀакълу, гьедин заманаялъ къорогӀуна гӀелму, гьедин заманаялъ къорогӀуна церехъабазда нахърилълъин бищунго цӀикӀкӀун, бищунго цӀакъ. Аллагьас бижараб гӀакълуялъул 100 процент, Аллагьас кьураб гӀакълуялъул 99 процент нилъер аварагасе кьун букӀун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб 1 процент гурони кьун гьечӀо Аллагьас аварагзабазениги, цинги гӀалимзабазениги, цогидаб щинаб халкъалъе бикьараб жо цохӀо процент буго. 99 процент гӀакълуялъул нилъер аварагасе кьун букӀун буго Аллагьас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьеб 99 процент гӀакълуялъулги жинцаго кьун, жинцаго Аллагьас амру гьабулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, وشاورهم في الأمر. Дуца, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эзда, муъминзабазда, асхӀабзабазда гӀакълу дандбай, мушавара гьабе. وأمرهم بالمشاورة, эздаги амру гьабе, нужеца гӀакълу дандбайин, мушавара гьабейин абун, эздаги амру гьабе, дуцагоги гьабе. Гьеле гьелъ абула, гӀакълу буго нилъее къваригӀиндал чидахъ батулеб жойилан. Цинги Аллагьас гъодинан хӀикматалда бижун буго гъоб, цоцазде хӀажаталлъун нилъ, цинги битӀун хӀажатаб бакӀалда гъоб гӀакълу кодоб батулареллъун, гъоб гӀакълу бугезда дандбазе хӀажаталлъун, нилъеда цо-цо гьоркьолъиги битӀизе, гьоркьо дандги базе, аскӀореги къазе, гьоркьо гьуинлъиги бачӀиналъе гӀоло Аллагьас гъодинаб хӀикматалда бижун буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «الدين عقل ولا دين لمن لا عقل له». Дин абулеб жо буго битӀараб гӀакълу, гӀакълу гьечӀев чиясе дин гьечӀо абун. Цинги цоги хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀакълуялъул хиралъи бицараб мехалъ, асхӀабзабаз гьикъула: «Къуръан цӀалиялдасагинищ гьеб, Къуръаналдасаги, Къуръан цӀалиялдасагищ гьеб хирияб бугеб, гьеб гӀакълу?» абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ГӀакълу гьечӀонани, Къуръан цӀалиялъул пайда букӀунищин? БукӀунарил гури гьелъул пайда». Ай, Къуръан абулеб жо гӀилмуха. ГӀилмуялъ пайда гьабуларо гӀакълу цадахъ гьечӀони. Наоборот, зарал гьабула. ГӀакълуялда борцинеги, цинги щиб бакӀалда щиб хӀалтӀизабизе кколебали лъазеги, гӀакълу цадахъ гьечӀонани, гӀилмуялъ чи гъоркье рехула. Цинги гъолъ цебеги бицун букӀана нилъеца, кӀиго гьудул-гьалмагъас цояс цоясда тӀадкъан букӀун буха жиндиего чӀужу ялагьизе. Цинги гьав гьалмагъас ялагьун йихьизаюн йиго гъосде, гьаде ясигил кутакалда лъикӀай яс, гьаде яс ячинарищин дуца? Ну, она чуть-чуть беременна, абун буго гъос. Чуть-чуть беременна, абун. Гьале гьагъадинаб жо ккола гъоб чуть-чуть гӀакълу гьечӀеб жо. Гьагъадинал гӀалимзабазул цӀун буго аб дуниял. Цинги элъ жакъа ахӀи бахъарабщинаб бакӀалде чи ине бегьуларо. Митингалги гьаризе бегьуларо. Цинги цо диналъул вац вуго, ас абулеб буго, жив ун вукӀанила эхеве митингалде. Щагас мун гъай ун вукӀара лъисду ахӀаран, ватсапалда хъван бачӀанила ха живги анила. Яхь. МагӀарухъан Хасавюрталде щвезегӀан ватсапалда хъван бачӀараб жоялъ чи векерин ин ккани, гьаб жо цӀехечӀого, гьедигӀан ахӀмакъавищ вас чи вукӀунев? Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «الفتنة أشد من القتل». Чи чӀваялдаса квешаб жо буго питна. Чи чӀваялдаса. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда абулеб буго: «الفتنة نائمة لعن الله من أيقظها». Фитна буго кьижараб жо. Гьеб борчӀизабурасе Аллагьасул нагӀана буго абун. Питна кьижун те, питна борчӀизабуге. Питна багъариялъе сабаблъун нилъго ккоге. ЦӀодорлъи гьабе питна-багъариялъе сабаблъун ккунгутӀизе. Кканани, аварагас абулеб буго, гъо питна багъарасул питнаялъул гьобо гъосул бетӀералда тӀад сверулила. Питнаялъул гьобо. Цинги гьадаб Сириялда ккараб рагъ, гъалмагъир, гьадаб питна, гьадалъул кьучӀда рукӀун руго митингал. Митингаздаса байбихьун буго гьадаб питна. Митинг щиб жо? Митинг буго неуправляемая толпа. Лъица кире ахӀулел ругел, щиб жо гьабулеб бугел лъаларе, управлять гьабулареб толпа буго. Нилъ Аллагьас, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, митингазде ахӀулел ругели, нилъедаса тӀалаб гьабун бугебищ гьеб жо? Киб бугеб Къуръан, киб бугеб хӀадис? Къуръан-хӀадисин ахӀулел гӀадамал. Митингалдищ ахӀулел Къуръан-хӀадисалъ? Цониги бихьизабеха историялда жаниб. Цинги гъазаватазда хурхараб букӀа, гъолда релълъараб букӀа, митингазде ахӀараб, Къуръанниги, хӀадисниги, лъугьа-бахъинниги, элъ гьабураб сахаб жониги бихьизабеха. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Инналлагьа ла югаййиру ма бикъавмин хӀатта югаййиру ма бианфусигьим». Аллагьас цо къавмалда, цо халкъалда тӀад бугеб хӀал хисизе гьабуларо, доб къавмалъ жодоцаго жал жинда ругеб хӀал хисизе гьабун гурони. Диналъул, Аллагьасе мутӀигӀлъи-гӀасилъиялъул, Аллагьасдехун руссин-руссунгутӀиялъул, Аллагьасул шаргӀалъул рамка цӀуни-цӀунунгутӀиялъул хӀал хисизе гьабун гурони, Аллагьас кьолел нигӀматал кьей-кьечӀого теялъул, Аллагьас тӀаде балагь биччачӀого теялъул хӀал хисизе гьабуларила. Нилъеца хисизабулила гъоб. Нилъеца хисизабун гурого, Аллагьас хисизабуларила гъоб. Элъ нилъеца хисизабе нилъерго хӀал. Нилъеда лъала 25 какда цебе цӀалулеб: «Аманту биллагьи хайригьи ва шарригьи мин Аллагьи тагӀала». ЛъикӀабги квешабги кӀиябго Аллагьасасан буго. Цинги Аллагьасде иманги лъе, Аллагьасде къадаралдаги божа, лъугьараб жоялда сабруги гьабе, нигӀматазе шукруги гьабе, цинги Аллагьасе дугӀа гьариги гӀемер гьабе. ДугӀаялдаса къуватаб жо щиб бугеб цоги? Кинаб ярагъ бугеб дугӀаялдаса къуватаб? ХӀатта аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисазда нилъеда малъулеб буго: мунила дур рокъобе лъим бачӀинчӀеб мехалъ, цин дове дур рокъобе лъим бачараб шланг, турпа, рахъ, доб киб бакӀалда лъим чӀун бугеб, киб бакӀалдаса турпа бихъун бугеб, киб бакӀалдаса засорить гьабун бугеб, амма ваккизе иналде, цин дуца рокъовги вукӀун, Аллагьасде ракӀги буссинабун, Аллагьасда гьаре: «БетӀергьан Аллагь, дир гьанибе лъим къотӀизабурав мун вуго, гъоб лъим дуца биччай, гьеб лъим къотӀизабиялъе сабаб дир мунагьал руго, дир гьеб мунагьалдаса тавба буго, дун дуде вуссуна». Аллагьасдаса тӀалаб гьабейила гъоб хӀажат. Цинги хадуб гурони доб лъималъе щиб лъун бугел балагьизе унгейила. Цогиги муфтияс абураб рагӀи буго гьадинаб. ГӀадамазейила дин какизе бокьараб мехалъ, гӀадамаз идара какулила, муфтият какулила гъос, дин какизе бокьараб мехалъ. А жив муфти какизе бокьараб мехалъ, жиндир хъизан-лъимал какулила. Гъолъул магӀна щиб? Дин бокьа-бокьарав чияс какизеги какулеб, какун гӀадамазги къабул гьабулеб жо гурелъул. Дин буго Аллагьасдасан бачӀараб жо. БацӀцӀадаб жоялда гӀайибги чӀоларо, гӀайибги рекӀунаро. Гъоб какизеги къваригӀун, гъоб динги рихун, рекӀелъ иманги гьечӀого вухъардилев вуго гъов. Гьанже гъосда лъалеб буго дин какун гӀадамаз жо къабул гьабунгутӀи. Гьеб мехалъ какулеб жо буго идара, динияб церехъаби, муфтият. Нужго цо лъикӀ ургъун пикри гьабе гьеб жо гьедин гьечӀищали. Гьанже дун какизе къваригӀараб мехалъ абулев гъос, дир хъизан-лъимал какулила. Муфти какунги гӀемер чияс къабул гьабулеб жо гуро. Щайгу, муфти какунцин къабул гьабизе бегьилаан букӀараб, устар вукӀинчӀевани. Устар вуго гӀадамазда гьоркьов бищун вацӀцӀадав чиясда абулеб жо буго устарилав, бищун вацӀцӀадав чиясда. Чороклъиялъул асар жанив гьечӀев чиясда абулеб жо устарилан. Гьанже цо-цояз каканигиха, цо саламатал чагӀаз какун гъов къабул гьабуларелъул. Гьанже гъов къабул гьабулечӀеб мехалъ, гъов какизе бокьараб мехалъ, жаниб бухъариб бугелъулха, хӀусудги, цинги иманикълъиги рекӀелъ бугелъул гъосул къватӀир кьвагьулеб. Гьанже гъос гъосда сверухълъи какизе байбихьула, гъосул чӀужу какизе байбихьула, гъосул вас какизе байбихьула, гъосул приближенный чагӀи какизе байбихьула. Гьеб жоялде кантӀе нуж.